A inicios de esta semana le informamos sobre varios incidentes en los que perritos estaban con sus dueños paseando por las calles de la ciudad cuando resultaron electrocutados. Imagínense. Noticias Univisión Chicago confirmó de 2 incidentes registrados en River North cuando los caninos pisaron una alcantarilla, uno murió y otro sobrevivió. En el Near West Side, en el parque Claremont, entre las calles Flournoy y Claremont, hubo otros 2 incidentes similares. Los perros se electrocutaron en esta ocasión mientras estaban cerca a un poste de luz. Como sabemos que hay mucha gente en nuestra audiencia que tiene perritos como mascotas, quisimos buscar el consejo de un experto y hemos contactado al veterinario Ernesto Pérez. Doctor Pérez, gracias y buenas noches. Gracias por acompañarnos. Primero le pregunto, ¿cómo es que ocurre que un perrito puede electrocutarse con hacer contacto con una alcantarilla o con tan solo pasar cerca de un poste del tendido eléctrico? Es igualito como el humano, como ellos también tienen huellecitas, cuando pisan la cosa de metal que tiene una transmisión de electricidad, ellos actúan como un conductor y eso es porque se pueden electrocutar como una persona igualmente. Perfecto. Ahora, el Departamento de Transporte de Chicago informa que en el invierno este tipo de incidentes son más comunes debido a que la nieve y la sal pueden aumentar la conductividad de electricidad. Entonces, ¿qué puede hacer un dueño, doctor, de perro para proteger a su mascota y evitar que pues, se electrocute cuando está paseando en la calle? Una de las recomendaciones que han recomendado es ponerse los perritos donde los que viven en la ciudad y no pueden evitar lugares donde hay postes de metal. Para mí, si vives en los suburbios, vete en un lugar donde hay puros árboles y bosque para caminar a tu mascota. Pero la gente que vive en la ciudad, que están cerca de la ciudad donde hay postes de metal, dicen que les deben de poner unos botitas de hule para que no transmite la electricidad por casualidad si pisa en una de las canterías un poste de metal que tiene sal combinado con la electricidad. Wow, mire qué buen consejo, eso sí, yo no lo sabía. Ahora, si le pasara a un dueño de perro que su mascota se electrocuta, ¿qué debe hacer, doctor? ¿Recomienda que lo toque y arrastre o también corre riesgo de electrocutarse? Sí. Y sobre todo, ¿qué primeros auxilios necesita el perrito? Mira, lo más importante, como pasó en ese incidente, el señor vio que el perrito como no sabía lo que estaba pasando, tuvo como una convulsión, se desmayó y la primera reacción del dueño es abrazarlo y agarrarlo y el perro en ese instante lo mordió, pero en la mordida se quitó la electricidad del camino y eso es lo que le salvó la vida. Aunque no debes de agarrarlo y abrazar el perrito, aunque tú te puedes electrocutar, en ese incidente él lo mordió y lo arrancó del área y lo salvó la vida a los dos. Si pasa, pues sinceramente no se recomienda, se dice que debes de agarrar un palo o un trapo, echárselo y jalonarlo, pero no tocarlo con las manos, porque eso te puede causar daño. Ok, entonces con un trapo, un suéter, una chamarra, tratar de jalarlo. Un palo de madera, pero no de metal. Muy bien, muy bien. Importantes consejos. Doctor Ernesto Pérez, gracias por ayudarnos a entender este tema más a fondo.